11. augusti õhtul peksis gruppi õhkardeid Narva linnas julmalt läbi väikest kasvuspanneli. Pealtnägijate sõnul oli tegu noorukite kambaga, kes lihtsalt oma lõpuks koerakest jalgadega peksid ja vastu maad tagusid. Vigastatud koer jäi ellu ja viivib praegu Lääne-Virumaa varjupaigas loomakaitsjate hoole all. Teisipäeva õhtul kella 8 paiku sattusid kaks kiviõli elaniku uljaste soos Võika leiu peale. Kalale läinud mehed leidsid Soojärvest koti koos koera korjuse ja kividega. Kahest kartulikotis spetsiaalselt uputamise tarbeks kokkumeldud kott oli tõusnud vaatamata kividest raskusele keset järve veepinnale. Koerale oli uputades pähe jäetud suukorv. Ida-politseiprefektuur ootab vihjeid pealtnägijatelt, kes olid nende kuritegude toimepaneku tunnistajaks või teavad midagi koerti omanikest. Teateid saab jätta Ida-politseiprefektuuri Jõhvi osakonna telefonile või Loomakaitse Seltsi infotelefonile. Esmakordselt pani Eesti Loomakaitse Selts kurjategijate tabamiseni viiva tulemusliku info eest välja ka 5000 kroonise vaevatasu.